Professore, ammotolateve lloco, oi, piglio 'o posto vuosto. Compà, e ma vi mangiate n'ata pasta? Oh, ma questa è la prima. Voi avete sfrattato una guantiera. Oh, ma voi state mangiando 'a 3 ore. Ma quando vede le spuse? Stanno venendo. Compà, è stata una funzione veramente bella. O prevete ha detto certe parole accussì aggraziate che chiagnevano tutto quanto a tante È lacrime. stato un lacrimogeno generale, magari. E che ne so, ha detto certe parole accussì belle. E accussì belle che non ha capito proprio niente. Ih, e dicite così bello, non è come? E che ne saccio io? Compà, ma in confidenza però, eh. Chi lo sposa è proprio brutto. Tiene 'a capa quanto è una bomba in aeroplano. O una saffron fellicca, 'a papera storta e un occhio ciecato. Ma però dice che te non sa che era nato. Sapete come si dice? Si dice bella e cocco in terra. E ma poi mangiate una pasta. Parlate, parlate. E datemi un babà. Alla, il suo quinto babà che va mangiato, com'è? Oh, sposa è ricco però, eh. Buonasera, ma guarda chi si vede, buonasera, buonasera. Ma bene, accettate loco, verità, quanto è simpatica che Compa, Eh? che se che è raccuta tiene tre amanti. Ecco, la regina Giovanni. Peggio. E o marito che dice? Oh marito, chi lei è un piecoro pugliese? E datemi una tu babà. Venite, com'è, è so sette. Ah, compa, compa, guardate quello che stai rimbetta a noi, la verità, che là là, a crapattare. Ah, che lì? Tutti quelli lazietti che te ne inganno, Eh? ce l'ha fatta il Gennarino meno a pacchera. Eh, dato titolato, o marito dove sta? Sta in villeggiatura. A che parte? Al carcere di Poggioreale. Io capito. Ma chi la mo che esce la carcerata? Sì, fanno a cornata, fanno. Uè, non mi ha detto niente. A me in quartiere mi chiamano Cannavaccio, non mi intriga e non mi imbaccio. Si vede, e come? E chi ladro, un Chi è? bascialo salumiere, sì, Ah. chi le manca non sa niente. Prima si fa l'automobile, Beh. gli va rubando in coppa i tram. Ma chi parli? So Cannavaccio. Non intricate non mi picciate nessuno, come voi parlate male pure io e prete la via. Comba, che non sono care nei palazzi perché i corni mantengono. Ah, buonasera, buonasera. Buonasera. È venuto pure Luigino Panzaruttare. Sì, sì, chi se manca non sa niente, manca ne tiene corno. Mamma, ti fanno piacere, quando state comoda mi avete conto fatti quando voi ve ne scappaste con lo scupatore. Io, seguenti, che fui lo scupatore poi, sì. Chi l'era Peppe il Verdommaro. Poi mi appiccicai e facette tre figli con sto tonno sola chianillo. Ma voi siete per e Salina. Stanno arrivando le spose, eh! Rosso, mi raccomando, appena la se ne sposa, marcia nunziale. Evviva Evviva gli sposi, evviva! Attaccate, marcia nunziale. Evviva gli sposi, La sposa pare che stai innamorata. evviva! Lo sposo mi pare una scigna, evviva gli sposi! Compa, compa, è venuto prima innamorata della sposa. Ma dove stanno? Come? No, sono sta morta, mamma mia, che succede? Niente, non mi dà paura, che stasera succede un macello in bici. Evviva gli sposi! Cameriere, e chi aspettate per cacciare i taralli? Date mamma mia, mo c'è Don Ghia agli invitati. Cazzo all'ara. Bueno, ma mettete in da sacca. Piano, piano, cavaliere, piano, come state affamati? Ehi, che si sta portata la sacca terra? Sono finito, oi, non ce ne stanno più, va Ma si bene? capisce, ve l'avete mangiato tutto quanto voi. Ma statevene un poco zitti, rispondete sempre a me, se ne è con me. Allegria, me, ah, me che resta la musciaria. La sposa non parla, lo sposo di piazza è peggio. Io auguro alla sposa tanti auguri di infelicità e 100 di questi Ma giorni. che state E dicendo? allora voi ce ne cacciamo lì. Oh, quello non sei saputo spiegare. Oh, ma perché voi avete capace d'anni? Perché siete bella, siete bella. Ah, guarda bene, mi pare il dottore Giacchillo, mi pare. Io auguro alla sposa che il primo figlio lo deve fare tale e quale allo sposo. A così ho scioglio pellicola. Ma qua non si canta. Se mi permettete voglio aprire io la festa. A comincio proprio prima, va bene? E che ci facete sentire? Una bella macchietta dal titolo O Mazzi e Mamma. Ehi, Soros, uè, che sono sti porcarie? Sono fiori, una rosa, sono fiori. Canta un'altra cosa. Eh vabbè, allora canterò una grande novità. M'hanno tagliato il gas. Un po'. È uno che dice che senza ragione gli hanno tagliato il gas, che c'è di Ma non sto cazzando, Ho capito, ma voi è cosa fine non ne ho capito. Allora canterò È bello sposa. Professore, mi raccomando, eh, questa è una mia paratomia che ho scritto in onore degli sposi sul motivo di Cumarella. Mi raccomando, vai, in la bemolle, bene. Oh, che gallinella, tutta la gente parla di te. Si dice la sposa è bella e la sposa è brutta come me. La sposa chiagna e dice non mi fido di guardare. Era una capibrella che più brutta non c'è sta. Ma tutti no. A sposa pensa a n'ommo che è una vera rarità. E chi è chi parla? Voglio vedere se mi fanno cantare. Avete fatto che tu hai, avete Ah, qua, guai, quella è la canzone, sono i versi che così sono stati concepiti. Vicino a sta nennella, che bella, ce va un uomo più bello, più bello, più bello, ma per non si sciupare non s'ha da scoraggiare, per campare ci starà chi a porta la riviera sotto il braccio a passeggiare. Basta, basta, basta. Ma che mi avete pigliato non mi niente? Chi è che insomma che sta porta Parigi? Con chi? Pascalino bello voglio. Oh, prima Vattene, ma come vuoi fare una cosa? Tu carogna rindoletto non si cuccherà. Carogna mia. Madonna, l'ha ucciso! No, no, meno male, l'ha colpito un montonato. Chi l'era bello, senza naso mi pare una capa morta. Portiamo all'ospedale.